Yesu ashimwe. Dusangira amajambo dusanga mu gitabo cya Yosuwa gice cya 14 umurongo wa 12 agace A na 13 na 14 haravuga ngo none rero numpuriya musozi uhoraho yavuze wa munsi. Maze Yosuwa ahezagira Kalebu mwene Yefune amuha Heburoni kwitongo. Nuko Heburoni hacika itongo rya Kalebu mwene Yefune umukenizi na bugingo nubu kuko yakurikiye uhoraho Imana y'Abisirayeli muri vyose. Dusangira ijambo rivuga ngo ukwizera kuzohabwa impera yako. Yosuwa niwe yari umufasha wa Mose, kandi uyu Yosuwa niwe Imana yatoranije kugira ngo ajabukana Abisirayeli Yorodani abajane mu gihugu c'isezerano Mose amaze gupfa. Yosuwa niwe yari kumwe na Kalebu muri ba bagabo 12 batoranywa mu miryango ngo bagende gutata iki gihugu Imana yari yabagabiye. Bamaze kugenda bamaze y'imisi 40 bagitata, hanyuma baragaruka bazanye n'ibyo cyamye. Bashitse baratanga inkuru babwira Mose n'ikoraniro yuko icyo gihugu banyuragiyemwo bagitata ari igihugu gitemba amata n'ubuki, kandi ko ari igihugu kimera n'ibyo cyamye bari bagizanye. Hanyuma baca barongera ko ngo mugabo twasanze y'abagabo barebare, twasanze y'abanaki, kandi kizitijwe inzitiro zirezire z'amabuye. Ayo makuru acamira ya nkuru nziza yuko igihugu basezerane wari igihugu gitemba amata n'ubuki kandi kimera. Kubera ayo makuru yaciye atuma bacika ivutu, bararira, baridodomba. Bibiri tubwira ngo barize ijoro ryose, ibaza abagabo n'abagore n'abana bose bararira. Vyari ibintu biteye ubwoba. Ariko Kalebu arabamira ati yamara ico gihugu twanyuragiyemwe tugitata nimuze tugende, n'ubu turashobora kugitsinda ubunyene. Abantu ntibamwumvise ntibamutahuye. Na Yosuwa aramushigikira, ariko barabahatsa kubatera amabuye. Hanyuma Imana irashavura, iravuga yuko ata muntu numwe muri abo bantu azogishikamwo, ariko isezeranira Yosuwa na Kalebu yuko ari bo bonyene bazokwinjira muri ico gihugu, uruvyaro rwabo rucibonere. Kandi rero byarabaye. Naya majambo rero twasomye ukuntu Kalebu yaragiye kwishuza iyo shamvu, bamaze kugwana intambara bagwaniye ico gihugu. Hanyuma ashitse imbere ya Yosuwa aramubwira ngo uravyibuka yuko uhoraho yari yaranyemereye itongo kuri wa munsi. Hanyuma ngo Yosuwa aramuhezagira amuha Heburoni kwitongo, aragenda araribamwo ngo kubera yari yakurikiye uhoraho muri vyose. Turi kuranyumviriza nagenda kubwire ngo ni wahagarara mu kwizera, na cyane cyane mu bihe bigoye, uko kwizera kwawe kuzohabwa impera. Ibi bihe byari bigoye kuri Kalebu na Yosuwa, ariko barahagaze baravuga ukuri, baragushimangira bizigiye Imana yabo. Rero nawe uzuhagarare mu kwizera, ibihe bigora canke bitagora, ndazi neza Imana izoguha impera kubwo kwizera kwawe. Yesu abahezagira.